1067. Mae'n ddrwg iawn gen I glywed nad wyt ti'n gallu cysgu oriau confensiynol dyddiau hyn. Dyma ymgais felly gen I beidio drysu y drefn o fodernol ar y llinyn tin. Ar y llinyn tin. Dim symudiad, dim amwysedd, mae'r sgrin digidol yn drysu. Ffeithiau mor ddadleuol dyddiau hyn. Dyma ymgais felly I esbonio a dadlenni drefn hen ffasiynol ar y llinyn tin. Ar y llinyn tin. Ffrwydrannau dangos ar ebychiadau ceir yn y blaen yn belen gron o dan y blanced ystyried lili'r maes. Yr oriau tangnefeddus heb ein planed cofiad does dim trais. glywed nad wyt ti'n gallu cysgu oriau confensiynol dyddiau hyn.